dwi nung hpe tsawra ai. Tsap kasha hte shi dwi yan manap shat sha nga ma ai. Tsap kasha n dum shami san dat ai. "A dwi, ngai na ladi gaw hpa majaw kaba law ai rai?" Kawoi dwi bai htai ai. "Nang hpe lusha tam karum na matu rai nga ai." "N rai kun? Ngai majoi mi tam kayin hkawm nna, dai jaga si ni hpe mu tam ai she re me," tsap kasha bai nhtang tsun ai. Kawoi dwi bai htai ai. "Kalang lang lusha mu tam na matu n loi ai re lu?" Kawoi dwi gaw tsap kasha hpe hka de woi sa ai. Kawoi dwi san ai. "Ya nang sha hpa mu ai i?" Tsap kasha baw kanga dan ai. Kawoi dwi matut san ai. "Sama lama ma gaw lu ai i?" Tsap kasha nhtang tsun dat ai. "Lusha sama lu ai." Shaloi kawoi dwi tsun dan ai. "E, ladi hpe lang nna lusha tam u yaw." Tsap kasha gaw sama hpang hkan let, hka makau na lungbra de sa mat wa ai. Nlung langai hpe kalap dat ai. Shi mani tsun dat ai. "Nga langai law, hkrai mu na zawn re ai." Kawoi dwi gaw mani let, "Dai na na matu e, hkrak sai, tsap kasha." Tsap kasha kawoi dwi a na kaw kahte tsun ai. "A dwi hpe ngai tsawra ai." Tsap kasha a kajawng sha bai san ai. "A dwi, ngai na lamyin ni hpa majaw grai dai ai rai?" Kawoi dwi bai htai ya ai. "Nang hpe lusha tam karum na matu rai nga ai." Tsap kasha mau let kahtap san ai. "Mi yat sha a dwi tsun yang gaw, ladi karum ya ai nga? Kalang lang ladi gaw lusha nga ai hte woi shadu tim, naw galaw la ra ai ten nga ai," kawoi dwi bai htai ai. Tsap kasha hpe maling kata de woi mat wa ai. "Nbung hpe marawp yu u," kawoi dwi shadum ai. Tsap kasha mung, ladi hpang hkan manam mat wa ai hte, hpun jadaw langai a makau kaw wa du ai. Tsap kasha tsun ai, "Ngai lusha sama lu ai, rai tim, ngai n mu lu ai. Ndai kaw re gaw chye ai." Shaloi kawoi dwi tsun ai, "Nang na lamyin ni hpe lang ra na re lu?" Tsap kasha gaw shi a lamyin hpe hpun hpyi de anyaw bang dat sai. Loi mi gang je kau dat ai. Shi mani let tsun ai, "Kyikyin ni le, grai mu ai. Shani shat i, grai hkrak sai, tsap kasha." Kawoi dwi mani sai hte tsun ai. Tsap kasha mung jahtau tsun dat ai. "A dwi hpe tsawra ai." akajawng sha tsap kasha bai san ai. Atwi, ngai na shinglet hpa majaw galu ai rai? Kawoi dwi kalang bai htai ya ai. Nang hpe lusha tam karum na matu rai nga ai. Rai tim, mi tsun ai gaw, ngai na lahti hte lamyin ni tam karum ai da le taw? Tsap kasha grai mau let san ai. Kawoi dwi bai tsun dan ai. Kalang lang, kaja mu dik ai lusha gaw, lata hte n dep ai wa re. Tsap kasha hpe namsan re ai shara de woi sa ai. Nbung hpe marawp yu, kawoi dwi tsun ai. Tsap kasha aging marawp yu ai, shi ladi hpe mung sharawt dat ai. Lusha le? Shi kawoi dwi hpe tsun dan ai. Shi a ntsa na hpun lakung kaw lagat tsip pa kaba langai mi noi nga ai. Tsap kasha tsun ai, hpa galaw ra na ngai chye ai. Shi kadwi hpe shaga let, ngai hpe yu yu u, tsun dat ai. Shi gaw lagat tsip hpe dai la ai lamyin hte mahkai la nhtawm, gang shayu la let, hpaw mahka dat ai. Shi mani let, lagat ntsin grai mu ai, tsun dat ai. Kawoi dwi tsun ai gaw, shana shat rai nga ai. Tsap kasha a lamyin ni chyawm gaw, dai lusha hpe n lu dep la nga ai. Kawoi dwi gaw san dat ai. Taw, ya nang gara hku galaw na? Tsap kasha gaw mani let bai htai dat ai. Ngai shinglet galu hpe lang na re. Dai hku tsun let galaw mung galaw dat ai. Ngai ram ai tsap kasha, nga tsun let kawoi dwi mani nga ai. Kalang ta tsap kasha ga san bai san ai. Atwi gaw hpa majaw ndai ram wa chye taw ai rai? Aloi sha gaw e, mani let shi kadwi tsun dan ai. Atwi naw kaji ten hta grai chye mayu ai, nang n zawn sha re. Ya nang ga san grai law hkra san ai, nang mung grai law hkra chye wa na ra ai. Dai hpang shi gaw tsap kasha hpe ahpum la nu ai. Tsap kasha matut san ai. Ngai atwi hpe tsawra ai, atwi chye ai i? Kawoi dwi htai dat ai. Chye ai le. Shi gaw tsap kasha a magyep magap nga ai baw hpe masawp let tsun dat ai. Nang hpe atwi tsawra ai mung, nang chye ai le taw? Ngut sai.